baka maloba ke le shile ke le hang gore ruri le shela la khala le re tler mogalajo o a sepela mogalajo ka sa du na ga go shera gape mosadi wa fela la tsore mnto ya fela ya mosadi mpopa se sele mpopenya ka we save ya fela o ra gore o ile bona o tsena ka mine so re boro bora o ntsha gold or platinum go ba madala site ke ba o tswale mola o le fetsa go ntsha platinum ba ke madala site ba tswale o ka tloa bora ro sa tlo ntsha platinum mo a go sana mogolo wala ge o ka kontole se tse re tler o tseba go sana mogola yona ena gona ntwa gore bo tsa ska le fora ba re shumishangi alone shumishangi di navy o kana ona le ba bang ba fata ba faka di alone ka mofase ba faka di ntwenge di snake ka mofase ba tshela di joko ka mofase ba iri strong ba hlapa ka yana ka mofase ka le botse ntwe modimo re fele yona ke ya tlhago e hlapa ka e bile ka metsi le go hlapa se ka tsogo tsentse monwana ka mofase go ntšha tshile le ke yona go ga e bia go bosi gore monna go rate ge monna tlo tsena o khotsa kgamatetse mogala jo kgamatetse le ka malejwa a etla ka tshlogo e tsene ka moka e feletse go shetse mo moteteng o tse jwa mola moteteng go tletseng ngoma se fela jwalo ke bosu jwa bo kwa go mola go rutlo kwa bila go a go reta le ka reto tše le mal mo godimo ga go kwa la sello se sa tse go rona ke sa mputa mang ke bosu jwa bonyaka jwa lena le go nya tshilela le senya ka mofase la swa ile hlagala ke mka le tla le boa le tšea di alone le tšela ntla ke le botšeng alone ya bolaya alone ba ka la cancer e ba ke la malwetse a magolo kana ya tše alone o bule sishu ka moganong o itšela ya tshuba jwale ka mofase mola go soft go sensitive ka mola fase go soft wa tsa go ra go nya ke monwana ga go nya ke lenala go nya ke selo go gona go tshilele ya di search ya teng tsha yona ya taragola o ka upo bya phetse yang phindi ya go tshaba gore e tshilafana o bya phetse ra o tlo go tsa mola ingoma se tletse mo godimo ga phetse jwale ge o tlo tsentšha monwana o senya ka mola fase and o byang o ntšha bosi jula banna ba bonyakago gape bosi a re bosi mosadi wa natefa mosadi wa fisha o fisha ke ngoma sela ra galela le tsogo ka mofase lo le re gore mosadi a be bosi man go ruko le monna ro betšulena le ga le male go ntse a kwa totela ntwe yemelela ire a go gopola le ga ka ba mmereko o tlo go ra ga borugo o tlo foka tšea re koko mo monyako a re mgekola ke sa gona pele o dira tše ka moka tla re ka molampeteng ke bakeng sang sa ragalela ga o le ntšhe ragalela ke lona jwale ge lena bana ba ganjwa le a ntšha ga le fetša mola le ya hlagala le tlo tšeang le tšea alone le ya tšhela alone ke poison jwala ba ra ntwa go bolaya ke alone ke tiela ke snake ke moka go riang nngwe e tlo tšwa maneke wa gore bona snake re se di bodingo go tšwa metsi nngwe le thoma e tšwa metsi a e sa tšwa popela ke moka e sa tšwa tšhila tšele e sonnetše e tšwa metsi o ra re gana mo go sa tlo ba le vele monna a tsena o šetse o kolobile o koloba go tloga mo o fitlhale ka mofase ga tobakisaki ya gage o sa tlo go enjoy gapuelo a thoma tsene go a hlufu a go sana tefe a go sana selo kore o ka re jalo o tlile wa dimme ya magolokhukhwa ga ebile magolokhukhwa e sa le fresh o ka re o tswa adima ya a ke tsebe a eng e šetse go e tenne a e sana bose mane ntho e mpopo bana ntho e bohlokwa mane ntho e la sa tsentšhe monwana bana ba ka seke la e hlapa ka dila tšhela dilo tšela after that o tlo robala fase ka alone ka snafe a o thoma ro espetele ba reng a ba go tšheka ba re positive and a se positive why ke dilo tšele o di ngannela ka mofase e go ntšha dintho jwana o thoma mo molomong wa mpopo na le moloma kere o thoma go tswa ditho ka mathoko ge o tswa dintho ka mo thoko ga diphatša e thoma go ngathega e ngatha ke eng le ka kwa gare ya ngathega a o re wa hlapa alone le jele nama tšela di a tšwa ke moka gana mola o tlo phela o kwa barago ba re mammang o tlo o phaka dipilisi tša malwetse a se dipilisi tšele o tlo di phakela gona teng o bolaile ke alonela o bolaile ke snafe sela o bolaya ke joko tšela se ke la tsoga le jutše la tlhofora ke motho a re alone ya ga motse joko ya ga motse snafe se ya ga motse mosadi o wa ga ke ge a sa ntšhitšhila ka fase ka monwana metsi o fotie ka mogodimo a e nyake seshepi ga e nyake fo nyaka metsi fela bana baka metsi o fore ka mogodimo wa fore wa re ka ba selapiwa ere a o tsentšhe monwana a o re sele o tloša go fela gore semelenyana se fo tlogo se ka go tšwa nkganyana ka mogomo o fo nkga bosana a o fetša mola wa tephumula wa iphumula wa tšea phentana wa re gwa a nke ka lena ba swale bja tsona dilona tše tša lena tša diphetso wa re phetsa ga wa re gwa di sa tšhela dula mona tatana kokota tsena a ye mapelo tlo mfounela ke le mo
wa re mogekolo a ema pele ntho o mpoditse go yona a ema pele emanyana ntho ela e swara monna ke re o bona ke dultsela ke nkare ke maswi ela ge monna a tsena e kgona go swara monnela o ko ebile nkare ya gana a ya nkare ya ganela e gana go tsena e be gana le go tswa e swara monnela and bo se jwa bokwago gore a ile rota gona a ka kwa bila go bitsa le ka maina ka moka gore na mogekolo tse banna ntho ke ikgotšego mo ate e sa le ke tswala jale bana baka ke ntho ke le botšago ke re mogekolo mogalajwa a e tlamaga go a garatle a tsena kwa gore tlerre a kwa kolo ba go tloga mo go fihla mo a wa le tsebeng go padile jale ke ntho ke le botšago yona ka ne ke le boditše maleba ka sa feleletse jale le kgone ke a le feleletša gore ya gore mogalajwa sepele o sepiša gore a go sa berekega ka molepaeng swantse gore mogalajwa a tsena ka gare ga lepae a kwa futhumetse and tlogelang go tšhela menwana tlogelang go gwaiša dintšaleng tlogelang go tshwenyetseng se modimo o nagana o sa le leseo o ile bona o tsentšha le monwana o sa lese nagana ke šetse ke tsofetse ke le kane moko sa tšhelela monwana jale tlogelang go tšhelela dintše modimo o bopile ntho ka tlhago a tsa gore ntho ke ya tlhago dilo tšele di lego ka molagare ke tsone di kgona go goga monna a tle mogagago di go tosa tlogela monna gamathela a tšhilafale o tlo ya hlapa mola metsi anke a tlhobe ke tša gago o tlo ya hlapa o tlo hlapa ga nke wa tlhoba a o tlo fo tšea sona selo se va se la piane le a lena la phumola a phumola šala le sekolo mara ga nke a hlapa o tse malejela a ile o tatetša enko masela jalo ra galela ka moka go gotse jala le swere e fa e mošule nka re o tlotse imeka ke yona e tabe ke re go ke tlo le botša ka yona bana baka makoko a bare sesi o sa potse ba futsa gore makile ke mokana re tlo maka efe jang ke ba ikokota ya gane e sefegile tlhatla ka mo lethoko e tete safe tlhatla ka mo lethoko tlhatla ka thoko ga founu